No właśnie, jakoś tak się już mi tego zabrakło. Zabrakło na dzień dobry tego dźwięku. Dobrze, to wrócę. To, o czym rozmawialiśmy do tej pory na naszych spotkaniach, właściwie to, o czym się jakoś nad czym się udało pochylić, to się udało pochylić nad dzieciakami, nad tym, z czym są po tych trudnych doświadczeniach, które mają za sobą. Udało nam się zerknąć raz mocniej, ale to za każdym razem zerkamy tam również, to znaczy na opiekunów i nauczycieli, też w takim kontekście jakby dbania o zasoby, też o to, żeby można było jakoś dalej w tym długotrwałym procesie i tym maratonie pomocowym brać udział. No i chyba przyszedł czas właśnie na to, żeby zerknąć też szerzej, to znaczy na rodzica. I zanim zacznę jakoś tak mówić o tym, co myślę, to co słyszę, jak można by było się do tego odnieść w ogóle w kontekście Ukrainy, jakoś potrzebuję się troszkę zatrzymać w ogóle nad szkołą i takim zastanowieniem się, gdzie ten rodzic w tej szkole właściwie. Też dlatego, że nie jest tak, żeby dla wszystkich, łącznie z rodzicami, nauczycielami i dziećmi, jakoś ten nasz pomysł, mówię nasz, myśląc o specjalizacji i o wydziale, na ile on jest w ogóle taki znany i rozpoznawany. Jakoś to, co chciałabym powiedzieć, to, że można spojrzeć na szkołę jako na taką rzeczywistość, która się opiera na pewnie wielu filarach, ale te 4 jakoś dla nas są na dzisiaj najważniejsze. No i oczywiście jest ten filar taki administracyjny, który zarządza i organizuje życie szkoły i też osadza w jakiejś rzeczywistości bardzo konkretnej i też takiej, która ma znaczący wpływ na to, jak ta rzeczywistość szkolna będzie wyglądać, no bo nadaje jakieś ramy, tak, albo kształtuje pewne oczekiwania, łamane wymagania, do których szkoła i wszystkie pozostałe zaangażowane w szkole grupy osób jakoś muszą się do tego ustawić. Mamy oczywiście w szkole jako kolejny filar nauczycieli, jako osoby, które no, też tworzą strukturę i tkankę szkolną w odniesieniu do zadań, które realizują. Też są to osoby przecież, których działania są adresowane przede wszystkim, i to jest myślę sobie taka część, gdzie wszyscy się zgadzają jak jeden mąż, adresowana jest do dzieci. Bardzo często zdarza się dosyć często, że tutaj jest stawiana kropka, to znaczy, że to jest taka rzeczywistość, w której spogląda się na nauczyciela jako na osobę, która pracuje z dzieckiem i już. To, co by nam tutaj było potrzebne dzisiaj niezwykle, to jest, i do czego byśmy serdecznie zachęcały, to branie takiej perspektywy, że to zarówno dziecko, jak i jego rodzice są adresatami działalności nauczyciela. Ja to będę jeszcze dalej rozwijać i to może nie jest takie oczywiste, bo przecież tak jakby sobie popatrzeć, to nauczyciel się nie spotyka z rodzicami codziennie, tylko przy okazji zebrań, dni otwartych, różnych innych no, w pewnym sensie specjalnie organizowanych wydarzeń. Natomiast warto jest, no właśnie, pamiętać, że przecież dziecko, uczeń, z którym jesteśmy w kontakcie, zawsze w cudzysłowie przyniesie do szkoły rodzica, tak? I relacje z rodzicem jako z osobą znaczącą, więc rodzice w pewien sposób będą obecni z dziećmi w szkole, też w tym, jak dzieci funkcjonują, jak się mają, o czym rozmawiają, do czego są przyzwyczajone. Także jakby od tego też ciężko jest, właściwie nie można się dystansować. Dodatkowo to, co jakoś jest jeszcze szczególnie istotne, momencik, to też taki kawałek, w którym warto by było przyjąć taką perspektywę, w której ci rodzice i nauczyciele są dwójką dorosłych, których zadaniem, czy w takim dobrym świecie, jakby to mogło wyglądać, którzy będą współpracować w procesie wychowania. Że byłaby to też taka rzeczywistość, zobaczcie Państwo, że nauczyciel widzi dziecko przez jakąś znaczącą część dnia, w jakimś kontekście, i w tym kontekście, w tym momencie rodzic jakby do obserwacji swojego dziecka dostępu nie ma. Ma do tego dostęp inna dorosła osoba.
Z drugiej strony też tak jest, że przecież rodzic zna swoje dziecko od urodzenia, też widzi to dziecko w zupełnie innym kontekście, innych sytuacjach, funkcjonujące prawdopodobnie zupełnie inaczej. I teraz, jeżeli nie będzie mostu i takiego porozumienia pomiędzy tym, co widzi nauczyciel, co spostrzega, jak rozumie, a tym, co widzi rodzic, jak spostrzega i jak rozumie, no to właściwie każda z tych dwóch osób dorosłych skazuje się w pewnym sensie na widzenie tylko połowy obrazu. Nie? I w takim sensie, czy w takiej sytuacji, jeśli można by było jakby dążyć, jakby z różnych względów, to też nie miejsce dzisiaj na to, ta współpraca czasem bywa trudna, jakby wyjściowo między rodzicami a nauczycielami, ale tak jak mówię, to troszkę odrębny wątek jest. Natomiast w takim dobrym świecie, o którym byśmy myśleli, to moglibyśmy właśnie pomyśleć o tym, że jest dwóch dorosłych, którzy właściwie, można by było pomyśleć o tym w taki sposób, mają jeden cel. Tym celem byłoby kształtowanie takiego środowiska edukacyjnego i wychowawczego dla dziecka, które temu dziecku by służyło. No i jeśli taki jest wspólny cel, a mają dane z dwóch różnych źródeł, no to dobrze by było, żeby mogli się tymi danymi, informacjami wymieniać. Też dlatego, że czerpią, no właśnie, ze swoich doświadczeń i tej wiedzy dotyczącej dziecka, która pochodzi z innych kontekstów. I jeśli tak by było, jeśli tak by mogło być, że ta wymiana przebiega płynnie, a czasem się udaje, łamane nawet często się udaje taką wymianę dobrze w szkole realizować, to co się zadziewa, to, że umożliwia to rozumienie dziecka, jakby z tym, z czym dziecko jest, identyfikację potrzeb dziecka, no i też wspólne, takie uzgodnione wypracowywanie rozwiązań. I teraz znowu jakby sobie pomyśleć o albo trudnościach, albo może trudność to za duże słowo, ale jakichś wybojach na tej drodze edukacyjnej dziecka czy wychowawczej, to jeśli to tak jest, że możliwe jest to porozumienie i możliwe jest sprawdzanie tak to, co pracuje, co nie pracuje, co się sprawdza, a co zupełnie nie, jakby ta wymiana, jeśli jest pomiędzy rodzicem a nauczycielem, no właśnie też sprzyja temu, żeby te różnego rodzaju oddziaływania, które będziemy proponować, żeby one miały faktycznie sens, ręce i nogi. Natomiast to, co jednocześnie, to o czym można byłoby pomyśleć, to jednak dosyć szczególna pozycja nauczyciela, jako w pewnym sensie specjalisty, który z takiego faktu, że jest członkiem instytucji powołanej do realizowania na przykład programu profilaktyczno-wychowawczego szkoły, będzie też odpowiedzialny za nadawanie kształtu tej współpracy. Tak? I to jest taki kawałek w pewnym sensie asymetrii wokół, zobaczcie Państwo, często, no właśnie, formowania czy nadawania pewnych reguł komunikacji pomiędzy szkołą, nauczycielem a rodzicem. To się dzieje bardzo często automatycznie, natomiast też warto z takiego nauczycielskiego kawałka poświęcić temu bardzo dużo uwagi i pomyśleć sobie o tym, jakie działania wspomagają dobrą komunikację z rodzicem, a jakie niekoniecznie. No, takim dla mnie, nie wiem, pięknym przykładem jest przez wiele szkół stosowany Librus, który może być z jednej strony narzędziem, które bardzo komunikację wspomaga, ale równie dobrze może być narzędziem, które komunikację, przepraszam za słowo, ale zabija, wtedy kiedy ulegamy złudzeniu, że właściwie można się tylko i wyłącznie komunikować za pomocą Librusa i wtedy czasem są takie doświadczenia, że rodzice po 3 latach dalej nie wiedzą, jak wygląda wychowawca, co w sytuacji, kiedy wszystko jest dobrze, może jeszcze nie jest takie dotkliwe, no, ale w sytuacji, w której jakby różne trudności się zaczynają pokazywać, okazuje się być naprawdę dużym problemem. W związku z tym jakby chciałam też zwrócić uwagę na pewną zwiększoną odpowiedzialność nauczyciela jako osoby, która ten proces facylitowania współpracy czy też porozumienia z rodzicem ma na swoich barkach. No i teraz to wszystko, o czym powiedziałam do tej pory, w ogóle dotyczy funkcjonowania szkoły i tego, jak te 2 filary dobrze by było, żeby stały obok siebie i się wspomagały w trzymaniu tego dachu. A teraz troszeczkę jakby chciałabym się zatrzymać na tym, jaka może być specyfika takiego kontaktu nauczyciela z rodzinami czy z rodzicami uczniów z Ukrainy. Ponieważ no, musimy pamiętać, że są to osoby w bardzo szczególnej sytuacji.
Bardzo często może być tak, że będziemy mieć kontakt z osobami, które mają także swoje własne doświadczenie traumy. O tym, jak dzieci mogą funkcjonować w szkole w związku z tym, co strasznego im się przydarzyło, to też już mówiliśmy wcześniej. Jeśli Państwo macie ochotę zerknąć, to te materiały wcześniejsze też są na naszej stronie tam załadowane, więc można tam też jakoś sobie odsłuchać, jeśli ktoś miałby taką potrzebę. Ale to jest też faktycznie taka sytuacja, w której dobrze jest pamiętać o tym, że przychodzą, czy mogą przychodzić do szkoły rodzice, którzy niosą na barkach no, swoje trudne, traumatyczne doświadczenie, które być może jest takim doświadczeniem, które już było, ale być może jest też takim doświadczeniem, które jest w ogóle bardzo aktualne. Tak, to znaczy myślę sobie na przykład o matkach, które zostawiły mężów, którzy walczą, albo braci, albo sąsiadów, albo inne bliskie osoby. I to jest właściwie taka rzeczywistość dziejąca się na bieżąco. Nawet jeśli to nie jest rzeczywistość taka, nie wiem, bardzo osobista w kontekście, nie wiem, jakby osoby, która tam zostaje, to jest rzeczywistość, która bardzo te osoby porusza, nawet wtedy, kiedy wydawałoby się, że już jest wszystko dobrze. Ja jakoś podzielę się z Państwem takim też swoim doświadczeniem, jakoś bardzo poruszającym. Wtedy, kiedy znajoma mama z Ukrainy, która pochodzi z miejscowości pod Kijowem, jakoś zobaczyła nagrania i materiały z Buczy. I zupełnie się rozsypała w drobny mak i powiedziała: Karolina, nasza miejscowość jest w takiej samej odległości od Kijowa jak Bucza, tylko w drugą stronę. To mogliśmy być my. I to jest taka sytuacja, w której właściwie można pomyśleć, że no, rodzina jest bezpieczna, od miesiąca tutaj, wszystko się dobrze układa, nie mają tam żadnych bliskich osób, które by walczyły, ale jednocześnie to jest cały czas przeżycie, które jest bardzo intensywne i które bardzo wpływa na to, w jaki sposób na poziomie emocjonalnym no, nasi goście funkcjonują. Tak? I w takiej sytuacji, w której będziemy w kontakcie z rodzicami, no też nie wolno nam o tym zapominać, że to jest cały czas jakby w takiej sytuacji mamy te osoby dorosłe. I to jest jakby pierwszy kawałek. Drugi kawałek jest oczywiście z tym związany, ale on jest jakby on dotyczy tego nieco tam i teraz, ale o tym, co tu i być może w przyszłości, bo tak naprawdę przecież nikt nie wie. Nikt nie wie, jak długo to będzie trwało. Rodzice, w związku z tym uczniów, mogą także się mierzyć z niepewnością dotyczącą przyszłości. No co dalej? Jak długo my tu będziemy? Gdzie my będziemy? Teraz mamy pracę, czy będziemy ją mieli za chwilę? Co zrobimy, jak będzie zima? Czy uczyć się polskiego, czy nie uczyć się polskiego? Czy my za chwilkę wrócimy do ukraińskiej naszej rzeczywistości, czy też nie? I to jest taki kawałek, w którym zobaczcie Państwo, i to się natychmiast łączy z tym kolejnym punktem, w której mamy osoby dorosłe, które są w sytuacji odpowiedzialności za dzieci i są w sytuacji podejmowania decyzji związanych no właśnie z tym, co dalej, ale jednocześnie nie mają wystarczających w cudzysłowie danych do tego, żeby taką decyzję podjąć. Innymi słowy, to jest trochę podejmowanie decyzji w ciemno. Wysyłam cię do szkoły, nie wiem jak to będzie, co rodzi bardzo duże napięcie. Ja zrobię kropkę, bo widzę, Aniu, że masz rękę. Tak, bo pomyślałam sobie, zaraz może tę rękę już opuszczę, pomyślałam sobie, że do tego może też można dodać coś, o czym nasi goście z Ukrainy mówią: stan zawieszenia. Oni rzeczywiście nie mają dostatecznych danych i czasami w ogóle nie podejmują decyzji, bo są w takim stanie zawieszenia, w takim stanie też związanym z nadzieją, że to się za chwilę skończy i oni z powrotem wrócą. W związku z czym jakby czekają, nie podejmując żadnej decyzji, nawet nie rozpakowywują rzeczy, nie szukają pracy, nie podejmują nawet takich działań zmierzających do uzyskania numeru PESEL, co jakby też może się im przydać z różnych powodów w Polsce. Jakby spotkałam się też z taką ocennością trochę tego, że niektórzy goście z Ukrainy właśnie nie szukają pracy,
ale zapraszając Państwa dzisiaj do zrozumienia tej perspektywy, do przyjęcia tej perspektywy właśnie rozumienia, no to tak jakby to, o czym mówi w tej chwili Karolina, no to jest taki też, widzimy troszkę pełniejszy obraz i czasami właśnie to niepodejmowanie żadnego wysiłku zmierzającego w kierunku poszukiwania pracy właśnie wynika z takiej nadziei właściwie, że ja za chwilę tam wrócę. I oni mówią o tym też bardzo wprost. Zobaczycie, to się zaraz skończy, i my wtedy, jak to się skończy, to natychmiast wracamy, bo tam trzeba będzie odbudowywać, bo tam trzeba będzie działać. Więc jakby my tu się w ogóle nie chcemy zakorzeniać, bo nasze korzenie są tam. Więc no właśnie, jakby nie ma wystarczających danych, więc nawet jeżeli podejmuję tą decyzję, to ja za chwilę się mogę z niej wycofać albo w ogóle jej nie podejmować, ale tkwić w takim stanie zawieszenia, no, który też generuje ogromne napięcie. To tylko to próbowałam jakoś dodać. Tak, ale to wiesz co, to ja chwilkę to podciągnę, bo pomyślałam sobie też o tym, odnosząc to z kolei do znanego mi 15-latka, który jest absolutnie niechętny do tego, żeby się uczyć polskiego, żeby brać udział w zajęciach w polskiej szkole. No po prostu to, o czym on mówi, to, że on właściwie bardzo dziękuję za komputer, ale on swój ma w domu, już niedługo do niego wróci i tam w ogóle różne rzeczy zostały. I to jest też taka rzeczywistość właściwie, teraz o tym pomyślałam, jak mówiłaś, że ta nadzieja, jakby, że, może inaczej, że zaangażowanie się, czy no właśnie w tą naukę polskiego, czy w różne rzeczy, w pewnym sensie mam takie poczucie, mogłoby być równe z porzuceniem nadziei. Nie? I w tym sensie to jest po prostu dramatycznie trudne. Nie? Bo jakoś można sobie wyobrazić, że to mogłoby znaczyć dla takiej osoby, aha, to znaczy, że to nie będzie na krótko, aha, to znaczy, że tam to się skończyło, aha, to znaczy, że ja muszę angażować i inwestować w pewnym sensie różne rzeczy tu i teraz, nie? I że to jakoś może być faktycznie też takie na poziomie emocjonalnym niezwykle trudne. To idę dalej? No dobrze. No więc właśnie, i teraz myśląc sobie czy jakoś podsumowując to, o czym myślimy, ja mam takie poczucie w związku z tym, że w kontakcie z rodzicami z Ukrainy oczywiście musimy zaczynać budować tą współpracę, ale w tym sensie tej asymetrii jest troszkę, znaczy na wielu poziomach tej asymetrii jest dużo więcej, ale musimy pamiętać, że to jest właśnie trochę taki kawałek, w którym no być może dużo więcej troski też rodzice będą potrzebować. No i teraz zrobiłam mały wywiad wokół tego, czym się różni polska szkoła ukraińska i co też takiego było zaskakujące u różnych osób, które posłały swoje dzieci do szkoły, też żeby Państwu jakoś pokazać, że przecież to jest taka sytuacja, w której mamy nie tylko dzieci wchodzące w nowy system, ale i rodziców wchodzących w nowy system, no tych samych rodziców, o których powiedziałam przed sekundką, że się zmagają, tak, z różnymi trudnościami związanymi z sytuacją, w której są. No i przede wszystkim to, co różni polską szkołę polską a ukraińską szkołę, no to po pierwsze oczywiście organizacja procesu kształcenia, o tym też już wcześniej troszkę mówiliśmy, inaczej są rozłożone lata w szkole, inaczej sama organizacja tego procesu kształcenia się zadziewa. To, co również jest inne i to z kolei się okazuje, że jest niezrozumiałe zupełnie na początku ani dla rodziców, ani dla uczniów, to jest skala ocen. W Ukrainie oceny są stawiane od 1 do 12, w Polsce, jak wiemy, od 1 do 6, więc Państwo rozumiecie, że jak dziecko przyniesie 6 ze szkoły, to pierwszą reakcją niekoniecznie musi być zachwyt rodzica i też to jest jakby to jest pewna oczywistość dla nas, którzy jesteśmy wrośnięci tutaj w nasz system, w to, jak on funkcjonuje. I często z tych oczywistości, z tych różnic nie zdajemy sobie sprawy, więc to są te takie informacje, które no jakoś są istotne, żeby i pewnie będzie jeszcze dużo więcej, ale te, z których sobie warto zdawać sprawę. To, co się jeszcze pokazuje, co było niezwykle trudne dla osób, z którymi rozmawiałam jako rodziców, to, że organizacja dnia jest zupełnie inna.
To znaczy szokiem dla moich rozmówców było to, a to są osoby, które mają więcej niż jedno dziecko, że lekcje rozpoczynają się o różnych godzinach. W Ukrainie wszystkie lekcje rozpoczynają się o 8 rano. I teraz w takiej sytuacji, kiedy się ma więcej niż jedno dziecko, i jedno dziecko rozpoczyna lekcję o 8:45, drugie o 9:30, a trzecie o 11:45, no to jest w ogóle gigantyczny stres dla rodzica, bo w ogóle cały dzień się nagle rozjeżdża i w ogóle nie wiadomo, jak do tego podejść, kiedy tymczasem w Ukrainie wszystkie dzieci idą na 8 godzinę do szkoły, nie funkcjonuje taka instytucja jak świetlica, w ogóle czegoś takiego nie ma. W związku z tym dzieci, jak idą do szkoły, są w tej szkole, mają lekcje, potem się dzieci odbiera albo same przychodzą, no i tyle. I to jest w ogóle taki kawałek związany też z ogromnym w ogóle lękiem i przerażeniem. Ale to znaczy, to jak wy tu żyjecie? To znaczy, to jak wy to robicie w ogóle? A co się w tej świetlicy dzieje? Ale jak to jest w ogóle możliwe, że to się w ogóle odbywa? Kolejnym kawałkiem, który zwrócił uwagę, no to była religia w szkole, której nie ma na Ukrainie w szkole, a która u nas jest. Do tego jeszcze nawiążę w drugiej części, ale to był też duży kłopot, szczególnie wtedy, kiedy religia jest w środku dnia. Tak, bo to jest, zobaczcie, drodzy Państwo, też taka sytuacja, w której tam bardzo czuć różnicę. Wtedy, kiedy są osoby prawosławne albo jeszcze innego wyznania, są jakoś zachęcane dzieci oczywiście do tego, żeby wziąć udział w lekcji religii, no też na przykład z tego powodu, żeby nie spędzały same czasu w świetlicy, tak, albo z dziećmi, których nie znają. Natomiast to się robi w pewnym sensie, czy może się to robić kłopot. Inaczej funkcjonuje stołówka, okazuje się. Pewnie w naszych szkołach polskich, pewnie co szkoła to obyczaj inny, ale stołówka funkcjonuje inaczej, w tym sensie, że dzieci tam dostają talerzyki już z załadowaną zawartością, kiedy u nas bardzo często na stoły wjeżdża zupa w wazie i trzeba sobie nalać i tam różne rzeczy nałożyć. I w pewnym sensie dla dzieci z Ukrainy, to się okazało, że to jest w ogóle spory kłopot, nawet nie w kontekście nalewania i samej czynności, że nie trafią do talerza albo w ogóle, ale w ogóle w takim nakładaniu sobie jedzenia, czy ja mogę, ile ja mogę, a może inni będą patrzeć, ile ja mogę zjeść, czy to jest za dużo, czy to jest za mało, czy mi wolno tyle. To jest w ogóle jakby wokół tego się okazało, że w ogóle było bardzo dużo napięcia, które jakoś się w dzieciach rodziło. To, co się jeszcze pokazało, ja Państwa muszę przeprosić na momencik, bo pies otworzył drzwi. Najmocniej przepraszam. To, co się jeszcze pokazało innego, to organizacja przerw. Dzieci w Ukrainie spędzają cały dzień w swojej klasie. Nie wychodzą na przerwy na korytarz. Nie jest tak, że tam się bardzo dużo na przerwach dzieje, tak jak w naszej szkole, że tam są, nie wiem, granie piłką, weź nie biegaj i wszystko to, co na przerwach w szkole możemy zobaczyć. Dzieci mają swoją klasę, mają swoje miejsce i właściwie w tym miejscu spędzają dużą część dnia i w związku z tym taki kawałek, w którym w polskich szkołach, no szczególnie w tej chwili, jeszcze w tym momencie takim, no boję się powiedzieć post-covidowym, żeby nie zapeszyć, ale jest duży przecież taki nacisk na to, żeby uczniowie wychodzili z sal, po to, żeby te sale wietrzyć, po to, żeby no właśnie jakoś nie siedzieli w sali, albo też salę trzeba zamknąć ze względu na to, że w sali jest jakiś sprzęt, to już różnie szkoły przecież działają, to w ogóle znowu rodziło ogromne napięcie wtedy, kiedy dzieci nie wiedziały, o co chodzi, tak, ale dlaczego my wychodzimy, ale gdzie my idziemy teraz, ale my tu będziemy mogli wrócić, ale przecież to jest nasze miejsce. Tak samo taki kontekst zmieniania sal w starszych grupach. To jest w ogóle taki kawałek związany z tym, że trzeba jakoś oswoić przestrzeń, co też jest znowu zupełnie innym doświadczeniem. To, co również jest innego, to jak jest jakby sam proces dydaktyczny organizowany. Okazuje się, że jest dużo więcej prac domowych w Ukrainie i wtedy, kiedy dzieci nie dostawały prac domowych, rodzice się niepokoili. To w ogóle o co chodzi, na czym ta nauka polega. Jak również zadania w klasie się różnią, to już o tym też w którymś momencie, pamiętam, mówiłam, dzieci w tym nauczaniu początkowym naszym tak właściwie, czyli tam przez pierwsze 2-3 lata nie piszą w zeszytach. Albo uczą się przez pierwsze 2 lata właściwie pisać te drukowane litery.
nie uczą się jakby liter pisemnych. Już pomijam ten fakt, że to jest inny alfabet jakby na tym poziomie przecież jeszcze, ale zupełnie inaczej przebiega nauka, no właśnie jakby pisania czy formowania kształtów liter. I to są takie, wiecie Państwo, to są te różnice, które mi się udało zebrać. Pewnie jakby porozmawiać dalej, to tych różnic byłoby więcej, one też mogłyby różnych innych rzeczy dotyczyć. Natomiast to, o czym jeszcze warto by było powiedzieć, to, no bo jakoś myślę sobie, że dosyć łatwo jest nam przyjąć, że są pewnie jakieś różnice, tak, w systemach i w tym, jak funkcjonują w szkoły. Natomiast to, na czym dobrze by się było jeszcze zatrzymać, to na takich kilku różnicach międzykulturowych. Też dlatego, że w pewnym sensie wydaje mi się, że jakoś nie myślimy o tym za bardzo. Wydajemy się sobie nawzajem bardzo podobni. Tak, barszcz to barszcz, pielmieni to pielmieni i ptaszki śpiewają, to po ukraińsku okazuje się, że jest tak samo jak po polsku. Wydajemy się sobie bardzo podobni i w wielu momentach jesteśmy bardzo podobni. Natomiast też są takie doświadczenia, to już z kolei nauczycieli, doświadczenia w kontakcie, które dla nauczycieli było bardzo trudne, były bardzo trudne i dopiero jakby później przy rozumieniu tego, co tu się zadziało, no, można było jakoś tak na spokojnie się do tego odnieść. No i na przykład o takich różnicach, o których rozmawiałam, i to był, drodzy Państwo, też spory wysiłek tych nauczycieli, o których myślę, jakoś z którymi jakoś rozmawiałam i na tych rozmowach się tutaj dzisiaj opieram. To był duży wysiłek, żeby się dowiedzieć, o co chodzi. I jakoś mam taki ogromny szacunek do tego, że taki proces w ogóle zaszedł, że się osoby, wiecie, nie poddały albo nie zniechęciły, tylko miały tak cały czas mogły utrzymywać, no właśnie, taką ciekawość, w sumie o której mówiła z kolei 2 tygodnie temu Julia, nie? Jak bardzo to jest taka potrzebna perspektywa, żeby ją utrzymywać i wtedy jakoś budować to rozumienie. To, co się okazało, to, że są dużo bardziej tradycyjne, powiedzielibyśmy, role związane z płcią, szczególnie wtedy, kiedy mamy rodziców z mniejszych miejscowości, to znaczy nie z dużych miast, tak? No nie z Kijowa, nie z Mariupola, nie z Charkowa, tylko z mniejszych miejscowości. I ten podział, powiedzielibyśmy, jest taki, no właśnie, bardzo tradycyjny, co związane jest na przykład, czy może się jakoś obrazować w takich kwestiach, jak na przykład wycofywanie się kobiet z dyskusji czy z rozmów dotyczących spraw urzędowych, formalnych, finansowych, bo to jest taka część rzeczywistości, którą właściwie dużo częściej zajmują się mężczyźni. Załatwianiem spraw w urzędach, załatwianiem spraw wokół finansów, załatwianiem różnego rodzaju spraw formalnych. W pewnym sensie to jest taki kawałek, który jest związany, to jest taki męski kawałek. I teraz, biorąc pod uwagę taki fakt, zobaczcie Państwo, że w dużo większej grupie dotarły do nas mamy z dziećmi, i to na mamach leży, no właśnie, ten wysiłek ogarnięcia, już mówiąc kolokwialnie, całej tej rzeczywistości, czy formalnej, czy finansowej, no to jest ogromna trudność, bo to jest właściwie taka no, nowa ziemia, tak? Nowy ląd, na który te kobiety wchodzą. I proste wypełnienie wniosku, co oczywiście w ogóle nie jest proste, to jakoś też sobie zdajemy z tego sprawę, jak te wnioski wyglądają i to w ogóle nie jest proste, ale wypełnienie wniosku jest nie tylko stresujące z tego powodu, że on jest masywny i tam trzeba dużo wypełnić, ale też z tego powodu, że po prostu to jest taka czynność, czy taka rzeczywistość, której być może ta mama nigdy wcześniej w życiu nie robiła, bo robił to kto inny. Nie? I to jest jakoś pierwszy kawałek. Natomiast druga sprawa, jakby to w pewnym sensie kalka, czy taka odwrotność, sprawami opiekuńczymi, wychowawczymi, organizacją życia dzieci zajmują się mamy. I w związku z tym, to, co jest jeszcze ciekawe, to z kolei też właśnie to z 2 stron mam taki komentarz od mamy z Ukrainy i od nauczyciela, że bardzo trudno przebiega komunikacja na temat dzieci
wtedy, kiedy to jest komunikacja taka krzyżowa płciowo, to znaczy wtedy, kiedy na przykład nauczyciel mówi mamie z Ukrainy coś na temat jej dziecka. To jest nowa sytuacja dla tej mamy, o której rozmawiałam, i też dla nauczyciela, z którym jestem w kontakcie. Też dlatego, że nauczyciel ma poczucie, że ona nie jest w stanie usłyszeć, co on do niej mówi, co on do niej mówi, że to jest w ogóle zero kontaktu, ciężko jest się połączyć, nawet nawiązać kontakt wzrokowy. A z kolei od mamy jest taki zwrot, ale jak to? Przecież to kobiety rozmawiają o dzieciach. Co ten facet wie? Mężczyźni o tym nie rozmawiają, to jest w ogóle nie ich rzeczywistość. Tak? Kontaktujemy się kobieta, mężczyzna. I właściwie to jest taki znany i dobry sposób komunikacji, bo każdy jest od czegoś. I w takich sytuacjach, wtedy, kiedy jakoś się tego nie zaadresuje, nie wyjmie w otwarty sposób, no, u was jest być może tak, u nas jest tak, ja widzę, że pani trudno, że to jeśli się nad tym człowiek nie zatrzyma, to może, nie daj Boże, urosnąć do jakiegoś kłopotu, tak? To znaczy możemy sobie zacząć tłumaczyć, dlaczego ta mama tak się zachowuje, a jest niezainteresowana, i tutaj 3 kropek. Także zachęcamy do tego, żeby no właśnie szukać utrzymywać tą ciekawość i szukać rozumienia sytuacji. To, co jeszcze zwróciło uwagę nauczycieli, to sposób załatwiania spraw i tak zwane upominki. Wyjściowo należy przyjść z upominkiem i wtedy różne sprawy może potoczą się szybciej, albo jeśli sprawy potoczą się szybko, no to wtedy trzeba przynieść upominek. Tak? I to jest taka rzeczywistość, na którą nauczyciele, z którymi rozmawiałam, zareagowali tak alergicznie. Tak? To znaczy to był w ogóle taki kawałek wokół oceny i też poczucia, że ktoś tu mnie chce przekupić. Ktoś tu mnie traktuje jako osobę nieuczciwą, ktoś tutaj czegoś oczekuje, a ja tego w ogóle nie będę robić, to mnie obraża. Nie, jakby coś takiego się uruchamiało. I teraz znowu, biorąc pod uwagę tą różnicę i to, jak inaczej się funkcjonuje i to, na czym ta różnica polega, no znowu to pomoże być może zrobić taki krok wstecz, żeby się nie zapędzić, tak, na przykład w tym, nie wiem, czy w złości, czy w jakiejś irytacji. To, co jeszcze zwróciło uwagę i z jednej strony nauczycieli, ale z drugiej strony tej mamy, z którą miałam przyjemność rozmawiać, to taki poziom zaufania do rzeczywistości i związane z tym strategie radzenia sobie. To jest, chodzi o na ile można ufać w to, co jest napisane, już mówiąc wprost, albo na ile ktoś mi mówi, że tak będzie. Na ile to tak jest, że jak jest plan lekcji, to ten plan lekcji będzie zrealizowany, a na ile to jest tylko napisane, a życie pokaże. Tak? I jakby na to nabudowuje, bo właściwie to, na co zwrócono mi uwagę, to też na to, że to jest jakby ten poziom stabilności rzeczywistości w Polsce jest jednak, być może trudno jest to uwierzyć, ale jest jednak dużo mocniejszy. To znaczy na przykład nie jest tak, że bardzo szybko zmieniają się ceny. Nie jest tak, że autobus odjeżdża wtedy, kiedy przyjdzie na to ochota kierowcy, tylko jak jest no, z reguły. Jak jest jakiegoś rodzaju rozpiska, to ten autobus mniej więcej tak będzie jeździł. Jeśli lekcje są w takiej kolejności, to one się w takiej kolejności odbędą. I teraz w takiej sytuacji, jeśli jest różnica w tym poziomie zaufania, no to jest pytanie i taka... taki z jednej strony zdziwienie, i to jest zdziwienie bardzo pozytywne po stronie mamy, z którą rozmawiałam, że to u was naprawdę tak jest. To znaczy, że ten pan powiedział, że przyjedzie i przyjechał i że to, co było napisane, to się zrealizowało i że w ogóle takie trochę wow, ale też zaskoczenie. No ale z drugiej strony to też jest związane z takim faktem, że jeśli się funkcjonuje w takiej rzeczywistości, która jest odrobinę bardziej płynna albo znacząco bardziej płynna, no to też się ma strategię radzenia sobie z tą płynnością, tak? To znaczy na przykład, to żeby Państwu jakoś pokazać, na czym to może polegać, takie radzenie sobie, pierwszego dnia dziewczynki tej mamy, kiedy poszły do szkoły, zabrały ze sobą 6 kanapek, bo było co prawda napisane, że te lekcje się kiedyś skończą i że będzie o którejś godzinie autobus, ale mama była przekonana, że ten autobus przyjedzie jak przyjedzie i w związku z tym musi tym dzieciom dać dużo więcej jedzenia.
Nie? I jakby to jest taki kawałek, jakby na tą część nadbudowują się też różnego rodzaju strategie i oczekiwania, co to się może wydarzyć. Pewnie i teraz tutaj bym postawiła kropkę i pewnie znowu tych różnic, o których których będziemy doświadczać i z którymi będziemy w kontakcie, będzie jeszcze sporo wychodzić. Tak? I dobrze jest, myślę sobie, starać się pielęgnować tą perspektywę ciekawości, żeby zrozumieć, co jest po drugiej stronie, żeby się, no właśnie, jakoś nie zapętlić w swoje własne wytłumaczenia tego, o czym była ta sytuacja i co to może oznaczać, tylko żeby realnie też starać się badać tą rzeczywistość, no właśnie też po to, żeby móc budować współpracę, tak, żeby móc to jakoś się wspólnie zastanawiać nad tym, jak można z rodzicami naszych ukraińskich uczniów współpracować. No i teraz, co w związku z tym? Co moglibyśmy robić? Zanim co, to cały czas potrzebowałabym jakoś podkreślić, że mamy taką sytuację, w której to nie tylko dzieci, ale i ich rodzice wchodzą w ten nowy system szkolny. W taki system szkolny, który wyjściowo działa inaczej, troszkę o tym już było, w taki system szkolny, który jest zanurzony w trochę podobnej, a trochę różnej kulturze i to jest też nowa rzeczywistość rodziców, którzy już też są w sytuacji bardzo dla siebie stresującej z tych wszystkich powodów, o których powiedziałam wcześniej. I w takiej sytuacji, w której już mierzą się wyjściowo z takim niskim poziomem zasobów, bo przecież od ponad miesiąca są w sytuacji kryzysu. No i teraz, co w związku z tym nauczyciel mógłby robić, w jaki sposób tą współpracę mógłby budować? No więc tak, po pierwsze trzeba pytać, co słychać, jak się macie, co robicie, co lubicie, co wam pomaga, co wam przeszkadza. Dużo pytań otwartych, no właśnie, z taką pamięcią o tym, że kontekst, w którym rodzina się znajduje, będzie miał znaczenie dla tego, jak się mają rodzice i będzie miał znaczenie dla tego, jak się mają dzieci. Czy wy macie gdzie mieszkać i czy wiecie, jak długo będziecie mieszkać w tym miejscu, gdzie mieszkacie? Czy wy potrzebujecie na przykład obiadów dla dziecka? Czy wy potrzebujecie, żeby wspomóc dziecko na przykład, nie wiem, w kontekście posiadania kapci do szkoły? Jakby różne rzeczy, które tutaj się mogą pojawić, znaczy dobrze by było, żeby można było po prostu o to otwartym tekstem zapytać. To jest jedna rzecz. Druga rzecz oparta by była o informowaniu. Innymi słowy, tłumaczymy rzeczywistość. Mówimy, jak funkcjonuje szkoła, zatrzymując się również na tych rzeczach, które są oczywiste dla nas, ponieważ znamy ten system, ponieważ byliśmy w nim my, ponieważ bywają w nim nasze dzieci albo nasi znajomi i co prawda on się zmienia, ale mniej więcej jesteśmy w stanie jakoś się w nim odnaleźć. W tej sytuacji, w której są rodzice uczniów i uczniowie, informowanie o tym, ile trwają lekcje, jak wygląda przerwa, że stołówka jest i w tej stołówce jest tak, że są zeszyty, że jest coś takiego jak piórnik, to dla młodszych dzieci, tak, że są różnego rodzaju aktywności dla starszych dzieci, że są aktywności pozalekcyjne, jakby informowanie w ogóle o tej szkolnej rzeczywistości i trochę wprowadzanie rodziców i uczniów w tą szkolną rzeczywistość będzie bardzo sprzyjało. Informowanie to jest jedno, ale odnosząc się do tego, o czym mówiliśmy wcześniej, w takiej sytuacji, w której mamy rodziców, którzy się zmagają ze swoimi trudnymi doświadczeniami, a też tych informacji wyjściowo będzie bardzo dużo, można się wspomóc i rodziców wspomóc, no właśnie zapisaniem, to znaczy na przykład spisaniem tego, co jest najważniejsze, tak, jakoś podsumowywaniem różnych rzeczy, wydrukowaniem różnych materiałów, żeby nie zostawiać tego tylko i wyłącznie pamięci, która po pierwsze jest, jak wiemy wszyscy, czasem niewystarczająca, ale już na pewno nie w takiej sytuacji stresującej. To, co jeszcze pomaga,
to dawanie kontaktów i tutaj myśląc sobie o tym dawaniu kontaktów, myślałam sobie z jednej strony o różnego rodzaju, wiecie Państwo, instytucjach takich wspomagających, ale sobie myślałam też o różnych źródłach po prostu, tak, trochę my się z Państwem też dzielimy na naszych stronach takimi źródłami, które można rodzicom dawać. To jest jakby cały taki kawałek, który będzie bardzo pomocny, ale też chodziło mi tutaj, słuchajcie Państwo, o kontakty pomiędzy rodzicami ukraińskimi. Nie? W bardzo dużej części szkół w Polsce już też tak jest, że jest więcej niż jedno dziecko z Ukrainy. I wtedy, kiedy są inni rodzice, którzy już być może są trochę dalej w tym, no nie wiem, albo jakby to jest taki kawałek, w którym kiedy jesteśmy razem w jakiejś rzeczywistości, to możemy może odrobinę się bardziej wspierać, jakoś korzystać z własnych doświadczeń i to się oczywiście wiąże czy łączy z tym kawałkiem dotyczącym budowania sieci wsparcia dla rodziców z Ukrainy. Też po pierwsze z takiego powodu, żeby im było łatwiej, ale też z innego powodu, o którym pomyślałam, bo myślę sobie, nie ukrywam w tej chwili o nauczycielach nauczania początkowego, którzy się bardzo, bardzo, bardzo angażują, ale też są bardzo szybko, bardzo zmęczeni. I w takiej sytuacji, w której ta sieć wsparcia dla rodziców z Ukrainy jakoś będzie mogła zacząć działać, to też w pewnym sensie ten nauczyciel odrobinę będzie odbarczony, no bo właśnie nie będzie musiał dźwigać tylko i wyłącznie na swoich barkach takiego dbania o to, co się w tej szkole wydarza. No i właśnie wtedy inni rodzice, być może Rada Rodziców jest w stanie się zaangażować, być może inni rodzice innych dzieci z Ukrainy są w stanie być jakoś razem, być może można, no właśnie, chociażby zorganizować jakiś event jeden, który jakoś połączy, też po to, żeby to mogło zacząć pracować już później i żeby to mogło faktycznie no też nauczyciela odbarczać. I moja rozmówczyni, jakoś robię pętlę troszkę do tej kwestii, no akurat tutaj związanej z religią w środku dnia, która się okazała problemem. I mama powiedziała tak: przyjęli dziewczynki do szkoły, a przecież nie musieli. Jestem im bardzo wdzięczna. Ale jak ja mam im powiedzieć, że coś jest dla nas trudne? Tutaj była stołówka i religia. Pomyślą, że jestem niewdzięczna. I to jest kawałek, słuchajcie, drodzy Państwo, który jest, jakby mnie to bardzo zatrzymało w rozmowie z tą mamą, wokół tego, no właśnie, na ile w tej sytuacji, w której są rodzice, którzy no, czują, że różne rzeczy dostają i mają dużą wdzięczność za to, no ale jednocześnie ta rzeczywistość bywa trudna w różnych obszarach, to na ile w ogóle oni sami przyznają sobie prawo do tego, żeby jakoś to zaadresować, no żeby jakoś na przykład powiedzieć: to jest dla nas trudne, moje dzieci przeżywają duży stres związany z faktem, że muszą sobie nalać zupę, czy mogłaby im pani nalewać zupę? Albo czy jest jakiś inny kontekst, w którym one mogłyby robić co innego, bo lepiły palmy, tak, przed niedzielą palmową i to było trudne doświadczenie. Te palmy oczywiście były śliczne, ale to było dla nich nieznane, stresujące doświadczenie. I to jest pytanie, no właśnie, wokół tego, jak rozmawiać z rodzicami, jak można by było rozmawiać z rodzicami, na przykład w takiej sytuacji. I to jest jakby sytuacja z jednego krańca kontinuum, ale mamy też drugi kraniec kontinuum, to znaczy na tym drugim krańcu kontinuum mielibyśmy tak zwanych roszczeniowych rodziców, z naciskiem na tak zwanych. To znaczy odnosiłabym się do doświadczeń nauczycieli, którzy narzekają i ciężko się dziwić na bardzo masywne domaganie się. Ja tutaj, jak Państwo widzicie na tym slajdzie na górze, umieściłam taką ikonę ciśnieniometru. No bo to jest też taki moment, w którym nauczyciele mówią wprost: no ja po prostu nie mogę, no ciśnienie mi po prostu wzrasta. Bo to jest, zobaczcie, taka sytuacja, w której nauczyciele doznają takiego doświadczenia bycia pod ogromną presją.
No bo to jest taka sytuacja, o której mówi nauczyciel, o którym myślę. Ja wiem, że ja tutaj jestem do tego, żeby pomóc. Mam ograniczone zasoby, ale jednocześnie to tak jest, że przychodzi ta mama po raz 10. Ja nie mam już nic więcej do powiedzenia. Ona mi daje te same pytania i cały czas domaga się, żeby, i tu 3 kropek, mi ciśnienie rośnie, już nie wiem, co mam z tym zrobić, tak? No i teraz, zanim do tego, co z tym zrobić, to chciałybyśmy się troszkę zatrzymać i się zastanowić nad tym, to co może się kryć pod tym domaganiem się, tak? Pod tym takim masywnym naporem, który czasem ze strony rodziców się może wydarzyć. No i ja pomyślałam o tym, że po pierwsze to może być taki kawałek w ogóle szukiwania albo odzyskiwania poczucia kontroli. To znaczy, że być może to jest taki moment, w którym, no właśnie, ja mogę mieć na coś wpływ, mogę chcieć czegoś i mogę o tym mówić i to będzie ten kontekst, w którym będę to robić. Absolutnie może to być związane z takim zmaganiem się z lękiem. Ja potrzebuję tych informacji, bo bez tych informacji podejmuję kolejne decyzje albo jestem zmuszona podejmować kolejne decyzje bez konkretnych danych. I teraz dopóki ja nie będę miała tych informacji, to dopóty nie podejmę tej decyzji albo ją podejmę w takiej sytuacji, w której będę miała poczucie, że ją podejmuję w ciemno. Więc to jest taki kawałek też jakoś radzenia sobie z lękiem. To, o czym jeszcze można pomyśleć, to o tym, że pod spodem może być złość, ale niekoniecznie złość na tą osobę, do której jakoś się w cudzysłowie dobija ten rodzic, ale w ogóle na złość związaną z koniecznością zmiany. Na taką złość, której w pewnym sensie mogli też doświadczać wolontariusze na różnych dworcach, gdzie zamiast wdzięczności właściwie za to, że przekierują różne osoby, dostawały no właśnie irytację, złość, coś takiego, z czym było im bardzo trudno. Ale to jest złość na sytuację. To jest sytuacja, w której ja się muszę adaptować, w której ja muszę zmienić szkołę, ja muszę zmienić społeczność. Tam było dobrze, a tutaj proszę bardzo, muszę przyjść i jakoś się do tego ustawiać. Można na to się zezłościć z całą pewnością. To, co jeszcze jest pod spodem tego domagania się, no to może być właśnie niewiedza albo brak takiego rozumienia wynikający z tych różnic, o których mówiłam. Tak, to jest taki kawałek, no właśnie, związany z tym, że jeśli gdzieś było inaczej i to w pewnym sensie jest oczywistość, tak jak dla nas jest oczywistością to, że godziny rozpoczęcia lekcji mogą się różnić i w ogóle na ten temat nie reflektujemy, nie zatrzymujemy się nad tym, bo po prostu wszyscy jesteśmy do tego przyzwyczajeni. I jeśli przyjmiemy coś za oczywistość, jeśli rodzice przyjmą coś za oczywistość, to też w pewnym sensie, jak te różnice nie są jakby dojaśnione, no to może to prowadzić właśnie do takiego domagania się. No i teraz pytanie jest takie, co w związku z tym? Co my możemy jakoś, jak możemy postępować, jak możemy się zachowywać? No, i po pierwsze to, co byłoby potrzebne, to taka możliwość przyjmowania i nazywania emocji rodzica. Jest pani zła, niepokoi się pani. To jest taka część, która w pewnym momencie, znaczy, która jakoś pozwoli się zatrzymać też, jakoś nie popędzić, tak, jakoś ze swoją reakcją. To, co również byłoby potrzebne, to taki moment jednak stawiania granic, zarówno granic formalnych, tak jest szkoła zorganizowana, tak to funkcjonuje, tak to po prostu jest, jak i granic takich osobistych. Mogę być dostępna, ale wtedy porozmawiam, ale przez tyle czasu, tak? Albo jakby to jest ten cały kawałek, o którym ty, Aniu, mówiłaś wtedy, kiedy się zastanawialiśmy nad granicami pomagania. To, co również byłoby ważne, to to, żeby informować o nich w jasny sposób. Wtedy, kiedy jesteśmy pytani o coś, no to oczywiście dobrze jest się dowiedzieć, jeśli możemy, ale jeśli nie możemy się dowiedzieć, to trzeba powiedzieć, że nie wiemy. Bo myślę sobie, że w pewnym sensie to jest takie wspólne nasze doświadczenie, to mówię nas, to znaczy nas, Polaków, jakoś funkcjonujących w takiej rzeczywistości edukacyjnej, jak i rodziców i uczniów, że tak naprawdę coś wiemy, ale bardzo wielu rzeczy nie wiemy. I jeśli nie wiemy, to nie za bardzo i nie bardzo możemy uzyskać te informacje, to po prostu trzeba o tym powiedzieć, tak? Bo to jest taka rzeczywistość, która no po prostu tam jest. No i oczywiście pod sam koniec to nasze kluczowe dbanie o siebie. Aniu, oddam Ci głos. Jasne, dziękuję.
Wiesz co, tak jak Cię słuchałam, to tak pomyślałam sobie, że właściwie jakbyśmy mogły to, nie wiem czy się z tym zgodzisz, ale gdybyśmy mogły to jakoś podsumować bardzo krótko, no to z jednej strony to jest takie zaproszenie, spróbuj zrozumieć, przyjmij tą taką perspektywę ciekawości, co jest po drugiej stronie, po to, żeby zrozumieć, ale też stawiaj granice. Też jakby spraw, że jakby tutaj po obu stronach tu jest człowiek i tu jest człowiek i oczywiście z całym zrozumieniem dla tej sytuacji i jakby z taką też perspektywą, że tamci rodzice, oni rzeczywiście mogą być po bardzo trudnych doświadczeniach, to jest też dla nich sytuacja zmiany, sytuacja niewiadomej, więc oni jakby bez porównania są w trudniejszej sytuacji niż nauczyciele w polskiej szkole, no ale ci ostatni też mają swoje ograniczone zasoby, no i też w jakiś sposób potrzebują stawiać swoje granice. Nie tylko związane w ogóle z pomaganiem, ale też w ogóle właśnie z takim kontaktem, z rozmową. Jak mówiłaś o tym, przyjmuj, nazywaj emocje rodzica, no to tak, z jednej strony warto to nazwać, żeby w ogóle jakoś zatrzymać tą rozmowę. Widzę, że jest Pani bardzo zdenerwowana. To, o czym Pani mówi, musiało być bardzo poruszające. To też jak niektórzy, jak tu też mówiliśmy sobie i też była taka rozmowa w czasie naszego spotkania, nazwanie tych emocji w ogóle rozpuszcza trochę napięcie i pozwala się jakoś tam zatrzymać obu stronom, ale też pozwala trochę oddzielić emocje od działania. Jak się je nazwie, to jest szansa, że zajmiemy się już teraz tam jakby tylko konkretnym działaniem. Jak mówiłaś o stawianiu granic formalnych i osobistych, to przyszła mi do głowy taka sytuacja, gdzie no właśnie chyba tutaj myślę sobie, że mogę założyć, że to były kwestie właśnie różnic międzykulturowych, że mama proponowała spotkanie się w ogóle z nauczycielką w innym miejscu. Na kawę, na ciasto, na porozmawianie o dziecku, o sytuacji i ja absolutnie nie chcę powiedzieć, że takie sytuacje nie mają mieć miejsca, ale akurat ta nauczycielka poczuła, że to w ogóle jakoś bardzo przekracza jej granice, że ona mając do zaopiekowania ileś dzieci i iluś rodziców w tej szkole, ona jakoś nie czuła w sobie w ogóle takiej możliwości, że ona mogłaby teraz właśnie zacząć podróżowanie po domach i rozmawianie ze wszystkimi rodzicami, dlatego że jakoś powiedziała mi, że miała takie poczucie, że jeżeli przyjmie zaproszenie od tej mamy do tamtej rodziny, to jeżeli ktoś za chwilę ją zaprosi, no to odrzucenie tamtego kolejnego zaproszenia no już mogłoby być nietaktem, bo ci rodzice się ze sobą kontaktują. Zatem ona jakby powiedziała, że to było bardzo miłe z jednej strony, ale z drugiej strony poczuła, że w ogóle ona nie ma takiego miejsca w sobie i takiej w ogóle przestrzeni w życiu. I powiedziała, chciałabym z Panią porozmawiać o dziecku tutaj w szkole. I chcę zwrócić też Państwa uwagę, że tu nie ma ale. Żadnego słowa ale tu nie ma. Chciałabym z Panią porozmawiać o dziecku tutaj, przecinek, w szkole. To był bardzo taki jasny, klarowny komunikat, no bez tego ale, które by tutaj troszkę podkręciło jakby znaczenie tego komunikatu. I ta mama jakby powiedziała w porządku, no jasne, rozumiem. Jeśli, to ja troszkę przeskoczę, mama powiedziała wtedy, no to może teraz usiądziemy, dbaj o siebie. Jestem już dzisiaj bardzo zmęczona. Teraz potrzebuję wyjść z pracy. Może umówimy się jutro po 12:00. I zobaczcie, tutaj też jest no, cały taki komunikat o tym, co się ze mną w tej chwili dzieje, ale nie kończę na tym komunikacie, na tym stawianiu granicy, ale też proponuję, co ja w zamian mogłabym zaproponować i to jest bardzo klarowne i też nie jest takim wskazaniem punktu. To jest pytanie, może umówimy się jutro po 12:00. No jeśli nie, no to będziemy szukać innego terminu, kiedy ja mogę się spotkać i kiedy już będę no, na tyle w komfortowych warunkach, że będę mogła rozmawiać. Też jak mówiłaś o tym domaganiu się, o tym masywnym domaganiu się,
No to jak wiecie Państwo, w tej chwili w różnych szkołach, oczywiście to jest różna sytuacja, ale w niektórych jest bardzo trudna sytuacja, ponieważ poszukiwani są nauczyciele, nauczycielki posługujący się językiem ukraińskim. I jakby też jest sporo zgłoszeń, natomiast czasami finanse za tym nie idą. To już tu się zatrzymam, żeby tego jakoś nie wartościować mocno. Więc jeżeli nawet jest taki nacisk na to, że no dobrze, no ale no są tylko nauczyciele, którzy posługują się językiem polskim, a rodzice domagają się, jakby coraz częściej się domagają nauczyciela, który będzie mówił w języku ojczystym, po to, żeby się z dzieckiem w ogóle porozumieć, zwłaszcza z tymi młodszymi dziećmi. Powiedzenie nie wiemy, kiedy zostanie utworzona nowa grupa, szukamy nauczycielki, jest uczciwe. Jakby myślę sobie, że w tej sytuacji, chociaż nawet czasami jest trudno, no to obiecywanie czegoś, co jakby nie jesteśmy w stanie tego dopełnić, albo po prostu nie wiemy o tym, kiedy to będzie, no to nazwanie tego jest uczciwe i też można powiedzieć, jesteśmy również w trudnej sytuacji, bo poszukujemy finansów, tak żeby tutaj panią opłacić, tak żeby zwolnić wolontariuszy i tak dalej, i tak dalej. Jak nie wiesz, to nie wiesz, powiedz o tym. Jakby to też jest taka sytuacja związana z tymi trudnościami, które no dotyczą też takiej organizacji tej przestrzeni szkolnej. Jakbym mogła prosić następny slajd. Jasne. Klikam i mi nic się nie dzieje, a przecież okej. Też chciałabym powiedzieć o takiej, może powiecie Państwo, zabawie słowami, ale zdecydowanie to nie tylko tutaj o to chodzi. Warto trochę panować nad swoim językiem i zamiast wzywać do szkoły, to zaprosić do szkoły. Zaprosić rodziców do szkoły i na przykład w ogóle na samym początku powiedzieć: dziękuję bardzo, że Państwo tutaj przyszliście, to jest dla mnie bardzo ważne. Chciałabym poprosić Was o pomoc, żebyście mi pomogli w sprawie Julki. Karolina, o tym już mówiłaś na samym początku, że no, rodzice są ekspertami od swoich dzieci. Oni widzą te swoje dzieci w innych kontekstach. Oni mają taką szansę, żeby zobaczyć, jak dzieci funkcjonują na przykład wśród rówieśników, z którymi się są w stanie porozumieć. Nauczyciel czasami nie jest w stanie tego zobaczyć. Więc tutaj zaproszenie rodziców i podziękowanie im, czy też no, poproszenie im o pomoc, żeby pomogli w sprawie Julki, no jest zaproszenie tych rzeczywistych ekspertów, żeby pomogli zrozumieć, dlaczego Julka może się w taki sposób zachowywać na terenie szkoły, że ja potrzebuję pomocy, żeby to zrozumieć. No i tutaj takie nasze głębokie przekonanie, że my oczywiście nie będziemy zastępować w szkole dzieciom rodziców, tylko to, co my mamy też do zrobienia w szkołach i nauczyciele też to robią. To nie jest wcale funkcja zarezerwowana dla psychologa bądź pedagoga szkolnego. Nauczyciele też fantastycznie potrafią to realizować, to też budują takie pomosty między rodzicami a dziećmi. I na przykład czasami, no w tej chwili nauczyciele też mówią o tym, że czasami jak omawiają z dziećmi to, co się dzieje na terenie szkoły, to potem dzieci przekazują tę informację rodzicom i to jest wtedy dla rodziców dużo bardziej klarowne, że czasami to też taka komunikacja zapośredniczona może w tej sytuacji, w której jesteśmy i o której opowiadamy tutaj, zaistnieć. Jakby no mamy też taką perspektywę, żeby nie zabierać rodzicom odpowiedzialności za ich dziecko, dbać o takie ich poczucie sprawstwa, że oni mają tutaj wpływ, oni to, co się dzieje z dzieckiem na terenie szkoły, to też może być za ich udziałem. Czyli na przykład, tutaj myślę o bardzo konkretnej sytuacji, wydarzyły się różne rzeczy, rozmawiałam z Julią, pomyślałam sobie, żeby zaprosić Państwa. Julia uznała, że to dobry pomysł. Co Państwo na to, żebyśmy porozmawiali wspólnie? No i tutaj szukamy wspólnego rozwiązania i jakby to, co się dzieje w tej sytuacji, to rodzice słyszą opowieść tego jednego z tych filarów, czyli nauczyciela,
poznają perspektywę nauczyciela, jak nauczyciel to widzi, jak na to zareagował. Widzą też jego czasami też bezradność i to pytanie, czy moglibyście mi pomóc? Chciałbym lepiej zrozumieć, jak ja mogę reagować w takiej sytuacji, kiedy Julia ma taką trudność. To wtedy jakby jest taka szansa, że rodzice mogą z dzieckiem porozmawiać na ten temat w domu, mogą też poszukiwać razem z dzieckiem rozwiązania, kolejne rozwiązania i też mogą przekazać no takie to wspólne rozwiązanie jakoś ustalone z dzieckiem z powrotem nauczycielowi. Mamy wtedy szansę udrożnić tą komunikację. Mamy szansę wtedy jakby zbudować taki sojusz nauczyciele-rodzice, no a jakby na względzie tutaj mamy oczywiście to, żeby te dzieci i polskie, i ukraińskie no lepiej czuły się w szkole. Więc to też jest takie zaproszenie. Czy mogę prosić następny slajd? No i słuchajcie, tak, to jest taki trudny kawałek, bo czasami, tak jak mówiła Karolina o tych roszczeniowych w cudzysłowie rodzicach i mówiła o tym, że za tymi roszczeniami, za tymi domaganiami się mogą kryć się różne rzeczy, no to tak czy inaczej, z jednej strony rozumiejąc, próbując zrozumieć, co takiego się dzieje po drugiej stronie, no to trzeba też czasami te granice postawić bardziej wyraźne. I czasami potrzeba, no też w cudzysłowie to umieściłam, jakby wyjąć rodzica z rozmowy, pokazać mu, co się dzieje z pewnego dystansu. Na przykład przy, nie wiem, przy takich roszczeniach, czy nawet podniesionym tonie. Myślę, że warto powiedzieć, nawet w takiej sytuacji, proszę się zatrzymać, ja rozumiem emocje, ale nie będę z panem tak rozmawiać, proszę zobaczyć, co się dzieje, to do niczego nie prowadzi. Przy czym jakby tu cała nasza niewerbalność też jest ważna i ton głosu, jakiego użyjemy, to oczywiście, że tak. Natomiast no w tej sytuacji też nauczyciele mówią, że to jest dla nich bardzo emocjonalnie obciążające, jak konfrontują się z takimi sytuacjami. Jak rozmawiamy sobie o tym, no to przychodzi mi do głowy jakby taki wytrych, który za każdym razem jakoś troszkę pomaga, a mianowicie, żeby trzymać w głowie, że to nie jest do mnie personalnie. Że gdyby była tutaj na moim miejscu inna nauczycielka, która by prowadziła tą rozmowę, prowadziła tą dyskusję i na przykład mówiła, proszę pana, ale ja nie wiem, kiedy będzie ta grupa, bo szukamy nauczycielki, proszę pana, ja nie wiem, czy uda się to zrealizować, bo nie mamy do tego żadnych środków w tej chwili, no i tutaj te emocje rosną i rodzic, no czasami, tak jak tutaj nauczycielki mówią, no przechodzi na język ukraiński i mówi różne rzeczy, no to tutaj potrzebne jest takie uruchomienie takiej refleksji w porządku, spokojnie. To nie jest jakby personalnie do mnie, no ja jestem tutaj tą przedstawicielką systemu, z którym właśnie ten zdenerwowany rodzic, sfrustrowany rodzic rozmawia. No i teraz co ja mogę zrobić, żeby oddzielić te emocje od racjonalnych ustaleń? I tutaj takie propozycje, jakie zapisałyśmy. Widzę, że pan się denerwuje, ale będziemy rozmawiać spokojnie, o ile to możliwe. Rozumiem pani uczucia, to bardzo trudne, ale w tej chwili możliwe jest na przykład, żeby dziecko przebywało tylko 3 godziny na świetlicy, na przykład. To jest subiektywna ocena, ma pani do tego prawo, natomiast to jest tak według zasad funkcjonowania tej szkoły, to wygląda tak i tak. No w tym jesteśmy, tak? Czyli znowu powrót do takiego klarownego mówienia o tym, jak szkoła polska działa. Albo rozumiemy emocje, ale zatrzymajmy się i zastanówmy, o czym będziemy rozmawiać konkretnie. To są takie zdania, które jakoś tam przyszły nam do głowy, które mogą być pomocne, natomiast one rzeczywiście mają taką wspólną czapkę, że się tak wyrażę. To nie jest do mnie personalnie. Wdech, wydech, zadbam o siebie, żeby sobie jakoś uruchomić oddech i pomyśleć w porządku. Po drugiej stronie jest sfrustrowany rodzic. On nie ma pretensji do mnie, on ma pretensje do systemu
I teraz co ja mogę zrobić, jak pokierować tą rozmową, żeby stonować te emocje, ale też żeby rodzic wyszedł z konkretną informacją. To jest jeszcze taki moment. Jakbym mogła poprosić chyba już ostatni slajd, bo rozmawiałyśmy tydzień temu o zasobach i przyszło mi do głowy, że koniecznie jakoś trzeba jeszcze tutaj taki ostatni kamyczek wrzucić do ogródka, a mianowicie czasami zapominamy w przestrzeni szkolnej o podziękowaniach. Jak piszemy na przykład na tym wspomnianym już librusie do nauczycieli, to bardzo często tylko z takimi uwagami albo z usprawiedliwieniami, albo z pretensją, że coś się nie wydarzyło, albo że się wydarzyło za bardzo. Natomiast bardzo rzadko zdarza nam się, ja nie wiem, czy się Państwu zdarzyło kiedykolwiek, napisać taką wiadomość, na przykład dziękującą za sposób, w jaki nauczyciel potraktował dzisiaj nasze dziecko. Albo na przykład za spokojną rozmowę, która miała miejsce na lekcji matematyki i która sprawiła, że sprawdzian poszedł lepiej. I tak dalej, i tak dalej. Nauczyciele bardzo się dziwią, jak wysyłamy takie maile. Ja mam takie doświadczenie, że jedna z pań na taki mail odpowiedziała, że ona w życiu takiego maila nie dostała i że szczerze musi się przyznać, że w pierwszym momencie zaczęła się zastanawiać, czego my potrzebujemy, w sensie, że że to jest jakoś interesowne, że ja zaraz coś będę chciała. I to było fajne, że ona w ogóle o tym napisała, ale potem sprawdziła oceny naszej córki i stwierdziła, że chyba jednak nie będziemy niczego potrzebować. I powiedziała, że to jest w ogóle niesamowite i że to bardzo podnosi skrzydła. To zacytuję, że to w ogóle nauczycielowi bardzo podnosi skrzydła. Natomiast to jest z perspektywy od rodzica do nauczyciela, natomiast od nauczyciela do rodziców. Dlaczego by nie powiedzieć czegoś takiego do rodzica? Dziękuję, że przychodzi Pani codziennie na czas po dziecko. Zauważyłam, że dla Pani córki to jest bardzo ważne. To jest może niby oczywista oczywistość, ale dużo dzisiaj było w ogóle mówienia o pewnych oczywistych kwestiach, nad którymi się w ogóle nie zastanawiamy, w ogóle się nie zatrzymujemy, no a w tej przestrzeni szkolnej, która rzeczywiście jest dla naszych gości do objaśniania, do omawiania, to takie fragmenty mogą im wskazywać różne ważne rzeczy, o których oni być może w ogóle nie pomyślą. Dziękuję, że pomogła Pani Julii wczoraj przygotować pracę domową. Dziś mogła pokazać rysunek nowym koleżankom. Docenianie zasobów rodzica to jest tak naprawdę wskazywanie kierunku działania. I to jest takie trochę step by step, jak podziękujemy za coś, co my zauważymy z perspektywy nauczyciela, że jest dla dziecka ważne, to dla rodzica to może być taka informacja zwrotna, że dobrze, to ja tego będę pilnować i na przykład nie wiedziałam, że to jest ważne, to teraz ja tego będę robić więcej. No jak działa, to róbmy tego więcej. Tu się chyba zatrzymamy, żeby też pozostawić trochę czasu na Państwa pytania. Ja też zatrzymam nagrywanie.